ekipe yitwa Manchester City yakiranganya nino kipe ya Brighton itsindo kimwe kindi mu ekipe yitwa Everton nayo yakiranganya na kipe yitwa Wolverhampton Wanderers itsindo kimwe kindi kipe yitwa Fulham iza gutsinda kipe yitwa Chelsea Blues ibitsindo 2-1 kipe ya Crystal Palace iza kuba ingana kipe yitwa Aston Villa ubusa kubundi kipe ya Brentford iza kuba itsinda kipe ya Sunderland itsindo 3-0 Bournemouth itsinda kipe ya Tottenham Hotspur ibitsindo 3-2 kundi ruhande kipe yitwa Newcastle ikatsinda kipe ya Leeds United ibitsindo 4-3 kipe ya Burnley izahungana kipe ya Manchester United ibitsindo 2-2 tuza kuba kuno mugoroba hata kuba urukino rwa kipe yitwa Arsenal nino kipe yitwa Liverpool urukino za kuba ruta noroshe gato ariko kaduhere muri ekipe yitwa Chelsea Blues basore kaduhere mu Blues kabisa mu Blues kabisa kipe ya Fulham yajitsinda kipe yitwa Chelsea Blues ibitsindo 2-1 tsindo vyatsinzwe n'uwitwa Raul Jimenez kwa 55 akwipasi ya Sander Berge ku mutwe mwiza cyane passage kabisa neza cyane umusore bita umusore w'umunyespanyol mwita umunyegoro wa Chelsea Sanchez uno Sanchez Robert Sanchez ntanakimwe yabonye kabisa yabonye inzatsa yabonye inzatsa kabisa umupira ash muri fire kasabanye fire nyiganga William Delap ku 22 yaragomboye ariko 81 hari Wilson aza kwatsinda igitsindo match za kuranga ibitsindo bishika kuri 2-1 bwana Diki ndagutse uzogende undabira umusubita hari Wilson akina kipe wa Fulham umusore yambara 18 azi umupira kabisa ni ati ubwo azi umupira kabisa yo niberegiye kuba anarangiza kipe ya Fulham abakinyi barataga ku mande zose kwa zibiri kipe niyo ya kiriye Fulham abakinyi witwa Marco Silva mwigore yatanguje witwa Ben Reno bamuzi muri ekipe yitwa Arsenal witwa Andersen witwa George Kungeka Issa Diop hama hagati bwari witwa Sander Berg Tommy ariyo kapiteni Kem hama bazana witwa Robinson Timothée Castagne wakere wacu wa Leicester City hamwe witwa Harry Wilson baragenda Timothée Castagne mu bisa cyane kuma yiruka hari aragenda kabisa Smith Rowe wakera wa kipe Arsenal yarabishe Nuitwa Raul Jimenez eri kuri attaque kipe ya siri munya Mexique yavuye muri kipe ya Wolverhampton Wanderers nivyo cyane kipe ya Karum Mikran kuko twatko birukanye witwa Enzo Mare nako yatanze imihoho baramwirukanye Enzo Maresca yatanze imihoho ari barumvikanye dusesa amasezerano yasavye ibintu bavuga ati wowe ibintu ntibirimo amuga ati ivyo bintu bya wizana nibikiwe sive kwa isi kwa wa Chelsea witwa Kariumu rero yari yatanguje umukenyero wa 4-2-3-1 Robert Sanchez Migoli Terovasha Roba Toby Adarbayo Marco Cucurella yahavye kati tukura Marco Gusto kuri kabiri Andres Santos Moises Caicedo Enzo Fernandez Pedro Neto Cole Palmer batakisha witwa William Delap so ngati ni match naravye Imagine nakurikanye cyane hagati mu gwa Chelsea na kipe ya Fulham kipe ya Chelsea ya Fulham umumenyereza mwiza Prito wamwita Marco Silva n'umugabo yaciye muri kipe ya wanachaka Everton izo kwa byanka muri kipe ya Fulham yakabigenza neza nino ekipe nako yasunitse cyane ekipe yagoye nyuma gukora ikosa ryo musore bitakukure yakonkata itukura byo kwiga karambaye ku mugwa Chelsea Blues biza ko bibagora cyane kuva ko 22 ko badakwiye bari Arsenal numerique ku bakinyi biza kurangira ekipa ya Fulham ibadominye cyane irabatsinda kabisa itsinda bigira kuri 2-1 ekipe yaje mu mpande zose bakubasatira gukina imipira amapasi n'ibindi bigiye bitandukanye transition rapide imipira ama transversale ni ekipe nziza ya ekipe ya Fulham cyane gusumba ekipe ya Chelsea so nubwo uno mugwi wa Chelsea n'umugwi ubona ko urukagwa n'ibibazo by'uburongozi ko kuva uno mugwi bitatu Diboyli yaza kurongora n'ekipe ya Chelsea Blues n'abanyamerika bafatanije kurongora n'umugwi baza kwirukana amyezi agera kuri 5 harimo wa mbere bahere ku musore ubwo bita Thomas Tuchel baramwirukana birukana umugabo bita Mauricio Pochettino birukana Graham Potter birukana umugabo bita Enzo Maresca banongira ko umugabo bita nabo bane ni bane nabo bane nyene ari ni bane bagi kwirukana umugabo bita Todd Boehly bazanye wa gatanu bita Liam Lesionor yari muri tribune cy'karabukino guhaje equipe ya Chelsea na equipe ya Fulham muna kandi ikipe ya Chelsea kiragurwa cyane n'uburyo bwo bakora tegura n'imigwi kuko uburyo bakeneye mu rukino wo kumunsi wejo byaragaragaye ko ari equipe nako itameze neza match yakina equipe Man City ni abakinyi bagaragaza umengo nibishimiye igenda ry'umugabo bita Enzo Maresca rukino rwa Fulham ni equipe nako ntibye determiner uwo bita Cole Palmer tuzi umisi heze umusore bita Pedro Neto tuzi umyaki mu misi heze Caicedo umengo yarasubiye inyuma
ni ekipe ubona ko iri kiraguha cyane n'isoko ry'amezi agiye batandukanye tactiquement barasa kuhinduka. Ni ekipe ubona ko ya Chelsea de Bruges mu buryo bwa performance ko baragurwa cyane kubera ko burya ingabo zisagira umutwazi ko zihindagurwa umutware rimwe n'umwe biraza ko bigagura cyane mu buryo bwo gukora urugamba neza. Jembo na ekipe ya Chelsea rero ku munsi ugiye haroshijwe 2-1 n'ibitsindo byinshi utsinzwe na ekipe ya Fulham, ekipe y'umumenyereza bita Marco Silva kubaka ekipe nziza, ekipe ishobora gutsinda buri wese. Tujuka muri weekend iragoye cyane, tujuka rukino bahuye na ekipe Man City 4-5 mu ma ekipe ubona kigoranye cyane, ariko yahuye na Chelsea ubona ko mu mutwe w'abakinyi bitameze neza kubera ko ni ekipe uburongozi ko barahindagura amenyereza uko uko bwije kanatsinda Fulham ni ekipe nako umenyereza yubatse akakipe kazukina umupira mwiza kandi umupira uko akina mu vyumviro vyiwe 2-1 nubwo ngo Nesco yagiye kuba itandukanye n'umugwi wa Chelsea de Bruges n'umugwi wa Fulham n'ubundi baza kubiza kurangira ikubiswe 2-1 amata 3 baragiye. Yusto no musi ugutsinda kwa ekipe yitwa Chelsea de Bruges ibitsindo 2-1 bigaragara ko yitwa Marco Correa rose ikarati itukura ku minota 22 ugutsinda ku munsi wetu bivuye ko bo batsinzwe kubera ko hari kati itukura ya Marco Correa cyangwa tuvuge ko ekipe yitwa Chelsea de Bruges yoba yatsinzwe kubera ahubwo uko kuntu bagomba hindagura abamenyereza buri munsi. Ugerageje kuraba urukino rwa Chelsea de Bruges bariko bakina no mu gwa Fulham nivyo ni Marco Correa yashoboye kuronka ikarati itukura hakiri kare ku minota 22. Ibyo byo babiri bimwe navuga ati byashoboye gukwegera no mu gwa Chelsea de Bruges gutsindwa kandi kanatsinda bari banasohotse bagiye gukinira ku kibuga ca Fulham. Burya nabonye bagomba kwihagara ko kwerekana ko ari abantu babagabo, burya umugabo ntabashima yuko yomara mari imbere y'abana n'umugore. Rero Chelsea de Bruges nivyo urumwe mu migwi ukura harugwa kukomeye umeze neza uheruka kurikora umumenyereza wawe ndavuga Enzo Maresca, ariko kanatsinda kari n'akajyo keza ko gushobora kuraba ati SKMB Chelsea itagira Enzo Maresca imeze gute, hari bishasha canke ni vya bindi nyene. Cyo kubanje mbandiko ndabona ahubwo kwirukana Enzo Maresca basa nabihenze kuko nta mpinduka nimwe ndiko ndabona kuri Chelsea de Bruges. Tutangwe kubona panike z'abakiye ko baronka amakarata tukura ibintu cyatumenye muri Chelsea de Bruges yego nivyo kate zaboneka ariko cyavana n'urukino pana ngo urukino nkuru rwa Fulham abari ibintu biba bidatahuritse neza cyane. Rero ku bwanje mbona yuko umengo nta cyahindutse kwabaye kwihenda kuri ku burongozi bwa Chelsea de Bruges, ariko kanatsinda ni Fulham igaragara yuko yashoboye gusatira cyane Chelsea de Bruges kuko garusukana no kuri position de balle bari n'abasumba baronse 55% mu gihe Chelsea de Bruges afite 45. Ugarukura Fulham baronse n'igitsindo ca mbere ku minota 45 mu minota y'inyongera kiza kuba cangwa n'igitsindo catsinzwe n'uno musore yitwa Harry Wilson cagiye kuba cangwa na VAR ariko ntivyahiriraho yari muri offside. Yego kini igitsindo ca mbere kiza kugaragara cyane ku minota 55 gitsinzwe n'uno musore yitwa Raul Jimenez ku minota 55 kuri assistance nziza cyane yarahawe n'uno musore yitwa Sander Berge. Urukino rubarubaye igitsindo kimwe ku busa, ariko haza kuba impinduka ku ruhande rwa Chelsea de Bruges, haza kuba hindizwa umusore witwa Alexis James mu gihe hasose Enzo Fernandez ku minota 65 ku minota 72 Ryan de la Paz kubona igitsindo baza kuba bariko banganya kimwe ku kindi, ariko urukino rurabandanya ku minota 81 igitsindo kiza kuboneka kandi ca kabiri double y'uno musore witwa Harry Wilson. Biza kuba birarangira Chelsea de Bruges imaze gutsindwa imaze kubonamwa ibitsindo bigera kuri 2 kuri kimwe ca Chelsea de Bruges. Ibi byose rero binyereka ati Chelsea de Bruges iracafise byinshi byo gukosora. Erega ubundi bona ntabwo kirimo gatoya ibibazo by'amakarto ruje ku bakinnyi batandukanye harimo na gestion no guhungwana ku bakinnyi batandukanye neza cyane. Mu kwezi kwa 11 muri equipe ya Chelsea harageze igihe ukwezi guhera abakinnyi kuri 6 rose karati tukura baravuga ngo biri muri gestion z'umugabo bita Enzo Maresca gutamenya kujira abantu bakiri bato, ariko narababwiye ngo ino equipe ya Chelsea ni equipe nako moyenne d'âge usanga abana batandi byaka 26-25 ubwo ngo abana bakiri bato bacyumva ko bifite barasashusha sivyo. Iyo rero haje n'ikibazo cyo kumva buri mwaka yuko umumenyereza bagiye nubwo ngo atamenyereza arizikuramba muri equipe ya Chelsea de Bruges, hari abakinyi bona ko mu mitwe biza ko bibahungabanya ugasanga umukinyi tangwa kumva yuko ibintu arimwo atari ibintu bimeze neza yuko of course n'umukozi, ariko umukozi agerwa kuba ari umukinyi ari mu bintu byiza biri bien organisé. Hari abantu ngo vomye komba mu bintu biri bien organisé hako no mu bintu bitari organisé ngo no amafaranga yagumana, ariko nk'abantu hari organisé ko ndiko ntegura carrière yanje y'ubuzima bwanje. So nokatse kuri equipe ya Chelsea ni equipe ubona ko iri kiragongo nicyo kino kwita ihindagurika y'abamenyereza buri gihe, ugasanga nabo bakinyi bakiri bato batagira experience aza kubahanura abo bakinyi, ugasanga nabakinyi bamwe bitwa ko bishakiye ko kino ku munsi wejo ikosa kukorera koze
yaraje gukora ikosa mu mwanya umwe acasubira indi kosa kandi ubwo nyene akwiga umukinya yirutse ariyongera kandi abona ko yarafite yabaye nk'abana ba Real Madrid nuvuga ngo yiyongeye ikosa yakoze ikosa yongera indi kosa ubwo nyene nuvuga ngo ntazi kumenya mbega turi muri match yitwa gute cyuko turondera iki message kwa n'umumenyereza imeze gute mbega hamwe no kuri indi kosa ubugira kandi nza ko nkwegeye equipe akaramba cyangwa ibintu bimeze gute ndashitse no kubwira ngo iyo equipe ya Chelsea iri mu bibazo byo kumva ko buri gihe kumva umumenyereza agidisha kiriza ku barongozi mu kwigira karambe akaza kwirukanwa rero izi nsinzwi ikina baracazi kubitwa nibarindire n'ujya mumenyereza nshya baramuzanye azozikubitwa kujya ni Premier League Ligue 1 yo mu Faransa buri rukino wama ugenda uri play witeguriye ko buri match cyo kuza gukubitwa mugabo witeguye nabi nuko kabisa binameze kugeza muri kano kanya ekipe yitwa Chelsea kiratsinda ekipe yitwa Fulham 2-2